Shalom. Pada hari ini, hari Sabat ini, 6 Mei, bacaan harian Alkitab kita mengenai Mika. Siapakah Mika itu? Hakim-Hakim 17 ayat 5. Mika ini mempunyai kuil. Dia membuat efod dan patung-patung berhala, lalu mentabiskan salah seorang anak lelakinya yang dilantik menjadi imamnya. Watak utama kita hari ini secara ironinya bernama Mika, yang bermaksud seperti Tuhan. Kisah ini mempunyai beberapa kaitan dengan kisah Simpson. Kesinambungan dari kisah yang sama tentang bagaimana pada zaman itu tiada raja yang memerintah Israel. Setiap orang melakukan apa yang dianggap benar menurut pandangan sendiri. Kita boleh lihat pada ayat yang ke-6. Mika mencuri 1.100 keping uang perak. Pada ayat pertama dan kedua, jumlah yang sama yang dibayar oleh putra-putra Filistin kepada Delila. Yang membawa kita kepada Hakim-Hakim 16 ayat 5. Kisah ini berlaku dalam Zora dan Estaol dan dalam Bani dan Hakim-Hakim 18 ayat kedua. Kawasan yang sama di mana Simpson tinggal. Mika mencuri uang daripada ibunya sendiri tetapi kemudian mengembalikannya. Dengan gembira ibunya membuat ikrar dan berjanji untuk menguduskan uang perak kepada Tuhan. Tetapi bagaimana dengan meminta anaknya untuk menyaluti patung berhala daripada kayu dengan uang perak itu? Kita lihat kisah ini pada Hakim-Hakim 17 ayat yang ketiga. Ini menunjukkan cara-cara yang terpesong orang Israel pada zaman itu. Perhatikan bagaimana dia juga seperti Ananias dan Safira dalam Kisah Para Rasul 5 ayat 1 hingga 11. Memberi hanya 200 uang perak daripada 1.100 yang dijanjikannya. Oleh itu uang itu digunakan untuk membuat patung berhala. Dari kisah mencuri uang ibu bapak, kejadian ini akhirnya mengakibatkan mereka mencuri ibadah yang sepatutnya diberikan kepada Tuhan. Namun dosa itu tidak berhenti di situ. Ia berkembang lebih jauh dari pasal 17 sehingga 21. Daripada dosa keluarga pergi kepada penyembahan berhala masyarakat, pergi kepada kemurtadan suku. Mika kemudian membuat kuil, mendapatkan beberapa patung berhala tambahan, dan melantik salah seorang anak lelakinya sebagai imam. Akhirnya dia menemui seorang pengembara dari suku Lewi dan menjemputnya untuk menguruskan perniagaan agamanya. Dia manipulasikan uang perak ibunya, anaknya, dan orang Lewi itu. Dia memenangkan dirinya dengan berkata, "Tahulah aku sekarang bahwa Tuhan akan berbuat baik kepadaku, kerana ada seorang Lewi yang menjadi imamku." Hakim-Hakim 17 ayat 13. Kejayaan dan kemakmuran pribadi adalah satu-satunya matlamatnya. Tidak ada apa-apa yang boleh diraihkan dalam cerita ini, tetapi ia berfungsi sebagai peringatan tentang bagaimana cita-cita boleh menggunakan agama untuk kepentingan pribadi. Semoga Tuhan menyelamatkan kita dari sikap ini. Amin. Tuhan memberkati.